Tugiye kurebera hamwe ibihugu bifite igisirikare gikomeye muri Afurika. Afurika ni imwe mu migabane iri ku isi ifite ibihugu bifatwa nk'aho bikennye, ariko muri iki kinyejana Afurika isigaye ifite ibihugu biteye imbere mu nzego zitandukanye, by'umwihariko mu bisirikare cyangwa se mu gisirikare. Ibihugu bikomeye bifite ibikoresho bitandukanye, haba mu nyanja, mu kirere ndetse no ku butaka. Reka turebere hamwe ibihugu 10 bya mbere bifite igisirikare gikomeye ndetse n'ibikoresho bihambaye muri Afurika. Reka duhere ku gihugu cya 10. Ku mwanya wa 10 turahasanga Tunisia. Muri Afurika muri ranking ya 2026. Ibikoresho Tunisia ifite mu gisirikare bikomeye mu kirere ni F5 ndetse na M60 tanks, armored vehicle ndetse na artillery helicopters nyinshi nazo izibitseho. Tunisia ni kimwe mu bihugu muri Afurika tuzi neza ko bikungahaye mu nzego zitandukanye ndetse na GDP yayo ikaba iri hejuru. Ku mwanya wa 9 hari Sudani. Sudani iri ku mwanya wa 9 muri Afurika muri ranking ya Global Firepower muri 2026. Ibikoresho by'ingenzi ifite by'intambara cyangwa se bya gisirikare, ifite amatanks, ikagira indege za gisirikare ndetse ikagira na helicopter na artillery armed vehicles nazo irazifite. Ku mwanya wa 8 tuhabona igihugu gituranyi ndetse kenshi gihoramo intambara nyinshi zitandukanye, ariyo RDC, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. RDC iri ku mwanya wa 8 muri Afurika muri ranking ya 2026. Ibikoresho by'ingenzi ifite Sukhoi 25, ikagira Mi-24 cyangwa se 24, ikagira armed vehicles, ikagira artillery na military transport. RDC ifite Sukhoi 25 kandi hari indege yagiye ivugururwa nyuma yo kwangirika mu bikorwa bya gisirikare. Mi-24 nayo ikoreshwa n'ingabo za FARDC mu bikorwa byo ku butaka. Reka tujye ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 tuhasanga Angola. Angola izwi cyane mu bihugu byo muri Afurika bifite igisirikare gikomeye kandi gifite imbaraga n'ibikoresho bihagije. Angola iza ku mwanya wa 7 muri Afurika, ifite ubushobozi bukomeye cyane bijyanye n'indege n'ingabo zifite ibikoresho biremereye. Ibikoresho by'ingenzi ifite harimo Sukhoi 30, akabamo tanks, ikagira armed vehicle, ikagira artillery ndetse ikagira niyo bita navy. Ku mwanya wa 6 tuhabona Morocco cyangwa se Maroc. Maroc nayo ni kimwe mu bihugu bifite igisirikare gikomeye muri Afurika kandi gifite ubwirinzi buhambaye, kitajya kisukirwa n'ikindi gihugu cyangwa ikindi gisirikare icyo aricyo cyose. Morocco iri ku mwanya wa 6, ifite igisirikare gifite ibikoresho bigezweho cyane cyane mu ndege z'intambara n'ingabo zirwanira ku butaka. Ibikoresho by'ingenzi F16, ME cyangwa se M1 Abrams, ikagira missile air defense systems, ikagira armed vehicle ndetse na moto ya gisirikare. Morocco iri no kuvugurura ubushobozi bwa F16 harimo gahunda ya Viper Shield Electronic Warfare System. Ku mwanya wa 5 tuhafite Ethiopia. Ethiopia ni kimwe mu bihugu biteye imbere kandi bikungahaye, ndetse n'iyo birebeye mu ishusho y'umujyi wayo ubona ko Ethiopia ari igihugu gikungahaye kandi giteye imbere. Ibyasigaye rero no ku rwego rwa gisirikare ni igihugu gihambaye. Ethiopia iri ku mwanya wa 5 muri Afurika, ifite ingabo nyinshi kandi ifite uburambe mu bikorwa bya gisirikare yo ku butaka no mu kirere. Ibikoresho byayo by'ingenzi ifite Sukhoi 30K ndetse ikagira tanks, ikagira artillery, ikagira helicopters, ikagira ndetse ibikoresho byo kurinda ikirere. Ethiopia yatangiye kwakira Sukhoi 30K mu 2024, harimo indege ebyiri za mbere zatangijwe mu ngabo zirwanira mu kirere. Ku mwanya wa 4 harimo Afurika y'Epfo cyangwa se South Africa. South Africa tuyimenyereye cyane mu bihugu bikomeye mu gisirikare kandi biteye imbere mu buryo bw'ikoranabuhanga, haba mu kirere ndetse no ku butaka, ndetse bikabyagera mu mazi bikaba akarusho. South Africa ni kimwe mu gihugu gikomeye kandi gifite ubukungu muri Afurika, giteye imbere muri Afurika, gikize muri Afurika. South Africa ifite igisirikare gihambaye kandi gifite imbaraga. South Africa iza ku mwanya wa 4. Ikintu kitandukanya nuko ifite ubushobozi bukomeye mu gukora no guteza imbere ibikoresho bya gisirikare mu gihugu. South Africa ni imwe mu bihugu byo muri Afurika byikorera intwaro kandi intwaro zihambaye ndetse zifite ubushobozi. Ifite indege ya Gripen, Loivalka attacks helicopters ndetse Ruikat, ikagira Badge infantry fighting vehicle, moto ya gisirikare ndetse Loivalk ni
helicopters y'intambara yakozwe muri South Africa kandi yagenewe cyane ibikorwa byo gutera no gushyigikira ingabo ku butaka. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga igihugu cya Nigeria. Igihugu cya Nigeria ni kimwe mu bihugu bikize kandi biteye imbere, by'umwihariko ku muziki. Ni igihugu gikomeye gikize mu buryo butandukanye. Icyasigaye rero no ku bijyanye n'igisirikare, cyateye imbere no ku gisirikare. Nigeria iri ku mwanya wa gatatu muri Afurika, ikomeye cyane umubare w'ingabo n'ubushobozi bwo kurwanya imitwe y'iterabwoba, intwaro ndetse n'ibikoresho bishya by'ingabo zirwanira mu kirere. Ibikoresho by'ingenzi ifite kandi bikomeye ni GF-17 Thunder, ndetse ikagira A-29 Super Tucano, ikagira MI-35M, ikagira VIV drones, ikagira tanks n'imodoka z'intambara. Ingabo zirwanira mu kirere za Nigeria zemeje ko GF-17A ndetse na A-29 cyangwa se 29 Super Tucano na VIV zagiye zongera ubushobozi ibikorwa byazo mu buryo bw'imirwanire. Reka turebe ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri hari Algeria. Algeria ni kimwe mu bihugu bidakunze kuvugwa cyane ariko biteye imbere kandi bikize mu nzego zitandukanye. Algeria iza ku mwanya wa kabiri muri Afurika. Imbaraga zayo zishingiye cyane ku ndege z'intambara, tanks n'ubwirinzi bwo mu kirere. Ibikoresho by'ingenzi ifite hari Sukhoi 300 MKI, ikagira Sukhoi 300 PM, ikagira ndetse na T-90. Sisitemu zitandukanye zo kurinda ikirere ndetse ikagira n'amato ya gisirikare yo mu nyanja. C-300 PM kabiri ni imwe muri sisitemu ndende zo kurinda ikirere muri Algeria ifite. Turebe umwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere tuhasanga Misiri cyangwa se Egypt. Impamvu iri ku mwanya wa mbere, Misiri ifite ya gisirikare kinini kandi gifite ibikoresho byinshi byo mu kirere, ku butaka no mu mazi. Global Fire Powers yishyira ku mwanya wa mbere muri Afurika ndetse ku mwanya wa 19 ku isi muri 2026. Ibikoresho by'ingenzi umwanya wa mbere Misiri ifite harimo Rafael, iyo ni indege ihambaye ifite, ikagira F-16, ikagira MIAE M1A1 Abrams, ikagira K-9 Self Programmed Howitzer, ikagira ndetse n'amato ya gisirikare n'ibindi bikoresho byo mu mazi. Misiri kandi iri mu bihugu bikora ibitunganya Abrams kandi yatangiye gahunda yo gukora K-9 SPH ku ruganda rwayo. Nguko uko bihagaze. Misiri birangira ariyo ije ku mwanya wa mbere.